Pak. Waalaikumsalam. Bilang kecek nan tadi tu, leh, Pak. Oh, iyo, iyo, Pak. Alah, ambo lah den telepon lah, macam ni lah, tadi ya. Lah kecek ko, iyo, tu anjiang tu tiko-iko, iyo, den bawa malam ko, gini sakali. Tu, Mak. Alah, den telepon lah kawan tadi tu. Ya. Anjiang ko mati katiko tu, Mak. Ah, tu, Mak. Aniang den ko, den ko. Itih den ambiak, itih ko dia. Ah, iyo. Ko lai. Kama jadi ganti lah tu, Mak. Kama lai. Aduh, yo paniang lo den, den pikia den ko. Nan tadi kecek juo tu anjiang tibo kecek. Ini den tibo di sangancam den baru pai, nyo lah mati sen. Ah, tu lah, kak, kak. Pitih paja ko lah dah ambiak lo den lah. Tu baa caro tu, Mak? Eh, paniang. Kawan ko telepon itu, eh, lah mati anjiang tu, eh, baliak tu. Eh, itu rugi den. Ai, Mak. Jam bara Mak telepon lah jadi? 20 minit tadi, Mak. Lah mati se anjiang, cek. Lain dak nyo kicuah se, Mak. Ah, itulah tahu, Mak. Barata nyo kicuah, cek. Mungkin den bali sangenek anjiang ko den 400 hargo, amuah jua den dah. Bisa jadi juo, Mak. Tah. Betul, Mak. Kecek den hargo tinggi lai den bali juo. Alah, baa caro aka den kan. Ambo lah paniang, Mak. Baa caro den, Mak. Baa caro anjiang lai, Mak. Biasolah paja tu lai. Apo tanyo den lai, lai. Cubo lah, Mak, cubo ka, 3 ari dulu, Mak, ko cubo lah anjiang ka, eh. Ah. Mungkin ka baa ka Mak ko, baa. 3 ari ko? Yo. Lah lamo bana, nah. Ari bara-bara di Mak yo. Salah, eh. Lah pitih paja ko lah pitih. Ah, ko lah satangah jam dulu, Mak. Ko nyo mah, lo bini ko den ko. Nyo bini ka baliak mano sakenek. Nah, itu lo nan den takuikan, eh. Satangah jam lai lah. Satangah. Ka baa ka Mak ko? Satangah jam lai, ado anjiang. Ni anjiang nan tadi ko. Itulah nan nomor, Mak. Alai. Ah, caro anak agak ari ni dah. Nah, pitih paja ko lah den ambiak. Yo, paso den agiah pitih paja ko, liek ko nak abih den pitih paja ko. Mano agiah pitih, Mak? Bialah pacik se pitih tu. Bialah den pacik pitih ko. Pacik se lo. Yo, 3 ari ko lai dapek tu nah, anjiang ko kah? Ah, eh, anjiang, Mak. Anjiang mah dapek, kai. Alah, iyo tu, Bang. Anjiang jalan banyak, Mak. Tangkosan anjiang. Adi badan anjiang ko, Mak. Lah, model-model artis di badan ko. Ah. Tahu, Mak, nah. Artis tahu, Mak, kan, model di badan ko. Ah. Ah. Iyo, ni anjiang cari urang mah. Ni ka maha saketek lai, dua kali yo tadi. Sangaja makan hari anjiang lah mati je. Eh, hati-hati ya, anjiang aneh, Pak. Dah. Permisi ka den lu. Ah, dek, dek. Hati-hati ya, Mak, Pak, den. Ah, Mak. Yo. Ko di kampuang den, Mak, udah ko cari, Mak, dari tangan den. Ah, hati-hati ya, Mak. Yo, den, Mak, Mak. Ah, lelo, Mak. Yo. Ah.